Amahoro kuri mwebwe mwese muteramanye na televiziyo Isanganiro, reka tubahe ikaze muri aya makuru mu Kirundi twabateguriye, ari nayo turahera kuri zino ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi ntashimishwa n'ingene hari abakozi b'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU batabona intambwe Burundi bugeze ko mu bijyanye no gutsimbataza demokarasi. Yabivugiye mu nama ya bose igira 77 y'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU yabereye hariya mu gisagara ci New York. Mu gisata cy'ubutunzi ibice bishika kuri 45 kwijana by'amafaranga yategerezwa kwinjira mu makomine niyo adashikayo. Byashyikirijwe n'umushikiranganje hajejwe iterambere rusangi yishura ibibazo by'abashinga amateka ku cegeranyo cyatanzwe na sentare ryo gucungera amatungo ya leta ku butunzi bw'amakomine amwamwe. Mukanya ni donido y'ano makuru. Kaze mu idonido ryano makuru. Bamwe mu banyagihugu bo muri komine ya Nyanzarake mu ntara ya Makamba bemeza ko kwandikisha amatongo yabo bibafitiye akamaro. Basigura ko urupapuro ndangatongo bahabwa rubafasha gusaba ingurane. Irankunda Marie Gorette, musitanteri wa komine Nyanzarake, yemeza ko urwo rupapuro rwamufashije, atera kamo abanyagihugu batarayandikisha kwihutira kuyandikisha. Didi Gahimbare yarakubitiye hariya muri komine ya Nyanzarake. Abo banyagihugu bo muri komine Nyanzarake ntara Makamba bemeza ko bamaze kurunga impapuro ndangatongo basavye ingurane, ubu ariko barangura imigambi yo kwiteza imbere iruhande yo gukingira amatongo yabo. Abonye ko rufise akamaro kanini, nagiye gusaba akagurane barampaye miliyoni 10, ndiko ndazikoresha nkoresheje urupapuro. Umva rero ruri nakamaro kanini. Itongo ryawe ripimwe riba rironse akarimbi kadashinguka, kataraka atamuntu numwe ashobora kukarengera. Bamwe bapima baca bagaruka bakaraba mbega uyu yaharenze kubera iki, kumbure ntaburi ico bamukorera ariko aravuruga ibintu biri mu mategeko. Kuza kuhandikisha bifise inkinzo yuko abaza kugira kuza kuhakunyaga wahandikishije nta nkwirikizi ziba. Hariho ukuntu nariko ngomba gusaba intu z'ingurane muri kopeki, aca avuga ati genda wandikishe kubera udafise intu mutanditswe n'umugabo ntibashobora kuronka iyo ngurane. Iradukunda Marie Gorette, musitanteri wa komine Nyanzarake, nawe nyene yemeza ko nk'umukenyezi arongoye komine urwo rupapuro rwamugiriye akamaro kanini. Urwo rupapuro nko ku ruhara rw'iwanje umukenyezi atwariye komine rwarangiriye akamaro kanini. Naragiye ndasaba ingurane y'imiliyoni 5 ndazironka, kandi izo miliyoni 5 nagiye ndazikoresha umugambi ndagura itongo, kandi iryo tongo rirafitiye akamaro umuryango. Iyo ndongozi ihamagarira abatarandikisha amatongo kwihutira kuyandikisha ko bifise akamaro k'umuryango. Rabateye akamo yuko osidukana niyonka kwandikisha amatongo yabo, kuko iyo wandikishije itongo rirafitira akamaro umuryango. Urupapuro ndangatongo rero ruraheza rukabikwa nk'itunga ry'umuryango, yaba umugabo canke umugore, bose bategerezwa kumenya aho rubitswe kuko barufise ku burenganzira bose, nk'uko abanyagihugu bo muri komine Nyanzarake ntara Makamba babandanya babivuga. Turabandanya n'ano makuru. Ibice bishika 45 kwijana by'amafaranga yategerezwa kwinjira mu makomine niyo adashikayo. Vyashikirijwe n'umushikiranganje hajejwe iterambere rusangi yishura ibibazo by'abashinga amateka ku cegeranyo cyakozwe na sentare icungera amatungo ya leta ku bijanye n'ingene amakomine amwe yegeranya amakori akanatunganya imigambi yayo. Bamwe mu bashinga amateka babona ko ibijanye no gutoza amakori byokorwa mu buhinga bwa none. Obeniyo nkuru yari hariya mu nama shinga amateka. Ico cegeranyo cakozwe cisunze ivyavuye mu matohoza yakozwe na sentare igenzura imitungo ya leta. Iyi nayo yatohoje mu makomine 5 ariyo Kayanza, Kirundo, Matongo, Muyinga na Ngozi. Ivyarabwa ningene amakomine atoza amakori, uko atunganya imigambi,
uko atunganya politike yo kwegereza ubutegetsi abanyagihugu n'ibindi. Ku bijanye no kwegeranya amakori n'amatagisi, ico cegeranyo cerekana ko hari uburyo budatozwa canke ubutozwa ntibushike mu bigega. Umushingamateka Kome Manirakiza asaba ko abakora ako kazi bohabwa inyigisho hanyuma ubushikiranganje bukaza burasuzuma uko akazi bakora kagenda. Nagomba kubanza kubaza hajya mu bisanzwe kugira ngo ushobore kuba renforcer ni kubanza hariho le niveau minimum. D'abord, qui sont ces gens baba renforcer par rapport y'igikorwa bagomba gukora. Umaze hanyuma mu nyuma quelle est la qualité y'izo renforcement de capacité kugira ngo umuntu abone yuko effectivement la matière yategekanijwe kugira ngo yigishwe ijanye koko n'akazi kabisi yose kabo bantu. Hanyuma rero ica gatatu nabona nuko au niveau du ministère habwiza kuba evaluation bakaraba yuko abo bantu babaye renforcer mu kazi bajejwe yuko koko hariho ikintu ciyongereye mu kazi kabo kamisi yose. Nayo kubwo mushingamateka Abel Gashatsi, ibikorwa vyo kwegeranya amakori n'amatagisi ngo birakwiye gukorwa mu buhinga bwa none, ico bita digitalisation. Gituma nagira mpagarare kuri iki kijanye na la digitalisation de la collecte des recettes communales. Bogerageza mu bushikiranganje, bogerageza mu gihugu ni gikorwa kidasanzwe cotuma kumbure aka faranga rica ku ruhande maze bimwe twifuza ko atafaranga ritakara riboneke. Umushikiranganje jejwe ntwaro yo hagati mu gihugu Martin Niteretse yamenyesheje ko umugambi wo gukoresha ubuhinga bwa none uriko urigwa. Nayo ku bastanteri ngo baterekana iterambere bashitseko ngo aho hazotunganywa gushasha amakomine bo bazoca basezererwa. Nivyo turiko turakorera avec le découpage ho musanteri ntashobora kuba musanteri dufise ubuguye. Uterekanya ama performance wewe ntabaratasha uko twegeranije nk'amakomine atatu imwe yakunaniye tuguha 3 wapi ntibishoboka kwera. Abashinga amateka babona kandi ko abajejwe ibigega mu makomine boza barahabwa ubuzi hisunzwe ubumenyi n'ubushobozi bwabo hatisunzwe imigambwe gusa. Ano makuru tuyabandanirize mu gisata c'imigenderanire. Uburundi ngo bwarateye intambwe mu bikorwa byo kugarukana amahoro n'umutekano mu Burundi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yabivugiye kuri uyu wa kane mu nama y'abosigira 77 yishirahamwe mpuzamakungu ONU yabereye hariya mu gisagara ca New York. Evariste Ndayishimiye yarashikirije kandi ko hadashimishwa n'ukungene hari abakozi bishirahamwe mpuzamakungu ONU batabona intambwe Burundi bugezeko mu gutsimbataza demokarasi. Nous souhaitons que les États membres des Nations Unies se lèvent comme un seul homme. Turifuza ko amareta agize ishiramwe mpuzamakungu ONU ahagurukira rimwe kugira agwanire yongera ateze imbere agateka kazina muntu ku isi yose. Turashima intambwe igezweko ariko impinga iracari ndende imbere yuko buri muntu wese ashobora kwishira kizana mu gateka kiwe. Ufashe kano kanya kugira nshimira amakungu ku kwitanga kwayo mu kugarukana amahoro n'umutekano mu gihugu canje. Muri kino gihe no bamenyesha ko ubutungane kuri bose ukubahiriza agateka kazina muntu ubwigenge bwo gushikiriza ivyiyumviro n'ubwo kumenyesha amakuru vyubahirijwe ku butaka bw'u Burundi. Ariko bamwe mu bakorera amashami amwamwe yishirahamwe mpuzamakungu ONU baracana intege mu gutanga insiguro itariyo ya demokarasi bakavuga ko idahurikiyemo bose. Ivyo bituma tuguma mu njyane zitari zikenewe. Iyo turiko turagwanya ukudahana bamwe muri abo bakorera ishirahamwe mpuzamakungu ONU bararondera kwerekana ibikorwa byacu ukutariko. Harageze ko umugwi wa ONU ujejwe agateka kazina muntu wumvikana n'amareta agize iryo shirahamwe kugira ngo batahure cyo kimwe amapolitike y'ibihugu vyacu hagushaka kutubwiriza ibikorwa dukora abaciye mu migwi itandukanye. Des commissions et des bureaux des rapporteurs spéciaux inattendus. Ayo masanamu rero tuyakesha iradiyo y'abongereza, iyo iradiyo y'abanyamerika nako VOA.
nuko rero tubandanye n'amakuru avugwa mu makungu aho mu gihugu c'Ubuganda ishyirahamwe mpuzamakungu gitaho amagara y'abantu OMS ryamenyesheje ko hari abantu 6 bashasha banduye umugera wa Ebola. Inkuru dukesha ikimenyesha makuru Africa News zimenyesha ko ishyirahamwe mpuzamakungu OMS ryabishikirije kuri uyu wa kane haheze iminsi 2 gusa Ubuganda butangaje ko hari umuntu umwe yahitanywe n'uwo mugera. Oda Ndayishimiye atwiganire iyo nkuru. En Ouganda, Ebola frappe à nouveau. Mu gihugu ca Uganda indwara ya Ebola yasubiye gutera abantu bagera kuri 8 bamaze gufatwa n'iyo ndwara bariko bakurikiranwa n'abaganga mu gihe abanyagihugu baba mu gace kitwa Mubende bamaze kubura umuntu yishwe n'iyo ndwara wa mbere mu kiringo c'imyaka 3 bavuga ko iyo ndwara yagiye kongerekana mu ntango yo mu kwezi kwa Nyakanga igihe hamenyeshwa ko harabitavye Imana mu gacimbiri ka Madudu. Uwitavye Imana yari umugabo w'imyaka 24 bivugwa ko yoba yanduye ubwoko butari bumenyerewe bw'iyo ndwara. Bavuga ko buturuka muri Sudani, muri Uganda bukaba butari bukiboneka kuva mu mwaka w'ibihumbi 2012. Abarongoye igihugu ca Uganda bagumana icizere ko iyo ndwara igiye gutuzwa, bashikiriza ko ico kiza kije havuye ikindi kiza ca corona bagwanije bagatsinda. Inyubako zitari nke zakoze mu kugwanya COVID-19 nizo zaciye zikoreshwa mu kugwanya ico kiza ca Ebola. Ubuhinga n'uburyo budasanzwe nabwo ngo buramaze kurungikwa mu gihugu cose kugira ngo hapimwe hongere hahagarikwe ico kiza. Biyumvira ko baravye uko babigenjeje ubwa mbere bazoshobora gutuza ico kiza. Ebola ni indwara kenshi yica ariko incanco n'imiti ubu bikaba vyarabonetse. Abarongoye igihugu ca Uganda bakaba baratanguye gucanca abakozi begereye uburere hibonekeje mu iyo ndwara nko ku rubibe ico gihugu gihana na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Travailleurs de première ligne dans les zones frontalières avec la RDC. Nino kuri iyo nkuru rero duciye turangiriza ko amakuru twari twabateguriye. Shimire mwebwe mwese mwafasha kanya ko kuyakurikira. Abandi shimiye ni bagenzi banje bamfashije kuyategura no kuyatororokanya. Ibindi biganiro vya televiziyo Isanganiro birabandanya.